A o ia taumafai e tuualalo mo le tausia o tulaga mamalu o le Fonousu tu maualuga a le atunuu. O le gagana faigofie, ma o le mea ua mautinoa e le Fofoga Fetalai na tupu. Ua palauvale tulou Samoa lau faafofoga ma le paia o le Maota, se tasi o sui usufono agai i le Sui Palemia, a o tuusao faasalalauga mo le faafofoga manino a Samoa ma le lalolagi. E matua lagona le maasiasi ma le faatauvaa i lea faiga tu maualalo. E aliali ai le leai o se manatu o nisi o sui o lenei Palemene ia Samoa ma ona tulaga mamalu. Ua atulasi ona tatou taulagi e faapea, o i inei e afua atu ai faataitaiga lelei uma mo le atunuu, e oo lava i le gagana. A ua aliali mai i lenei mataupu, ua foliga o se fono a ni tamaiti, tulou lava le faafofoga mai Samoa ma le Palemene. Ua taoto a tatou Tulafono Tumau, e le faatagaina ni saunoaga e faaaoga ai ni upu taufaifai po o ni upu ma ina ne i toe faafofoga mai foi Samoa e se isi lafoga faatama e faasalalau atu i a tatou taualumaga. E faataatiaese a tatou taualumaga mo le malologa o lo o saunoa le sui usufono mo Faleata 3. Ou te tapa lau Afioga i le sui usufono mamalu mo le faaauauina o lau saunoaga. Lau Afioga i le Faafetai. Fofoga Fetalai. Ia malie le sui usufono o Faleata o lea e tulai mai le Afioga i le Minisita o Tiute. Saunoa mai. Faafetai mo le avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Manatu lea ua maea foi ona tali le sua a le paia maualuga o le Palemene, maua foi se faasiligamalosi. Ae ua ou tulai, ou te faauilavea i le saunoaga a le sui usufono mamalu, ona o le tulaga lava lea i le taua o le taugata o le soifuaga. Ia, o lau lava faalogo i lou sui usufono, pei ua le gata ina masausau le saunoaga, pei e foliga o lea ua mafua le taugata o le soifuaga ona o le faigamalo lenei ua tulai mai. O le uiga e tau avatu ai se lagona, ia ona e pei e foliga e taua ua taugata lenei vaitau, ua le gata i i'a ae faapea foi le oloa mai fafo. Ou te iloa o le demand and supply, o le mea lena e determine lava e le tagata ia le tau. Taimi o la e pule ai le tagata i le tau e iloa e ia e maua ai lana ia polofiti. Fai lau tala ona o au sa fai lou vaafagota. E i ai taimi e lata mai ai le taimi e maua ai le i'a, e i ai foi le taimi e mamao ai le mea e maua ai le i'a. O le mea la lena e mafua ai, aua o lenei taimi ua matua taugata lava le i'a, ona o le taimi lena o lou iloa, o le taimi lenei ua matua mamao lava le sailiga o le i'a, ua faigata foi ona maua le i'a. O le ala lena o lea e taugata ai. E faapea foi la i le tulaga e pei ona i ai oloa mai fafo. O oloa mai fafo afai e aumai le oloa e $50 i le pusamoa, ia e taunuu mai le oloa i inei, fai o le tax, ia o le mark up, ia ma le freight. E uma ifo ua oo lava i luga. O le tulaga lena e pei e le faatulagaina ai, ona o lenei foi vaitau e le i faamaonia lava le tatou tulaga foi lele i le tatou price control. E le i iloga lava ona tulai mai, ia semeamanu e faigofie ona faatonutonufolau le tau o tatou oloa i luga o le tulaga ua i ai le Tulafono. Ia ma le faaaloalo lava. Ia, faamalo fesoasoani mai i lau Afioga foi i le Minisita, o le Minisita foi o le Minisita o Tiute. Lea foi ua saunoa e tusa ai foi o vaega foi e aafia ai le auaunaga lea, oi, e lavea i le auaunaga a le tiute. Ia, faamalo fesoasoani mai. Ia, o lea foi ua maua atu e le sui usufono mamalu. Ia, Tali le faaauau mai le Afioga i le saunoaga a le sui Minisita ona ua mamao i luma lau... Pau o le mea, faafetai i le Afioga i le Minisita, tasi lea mea taua lea na taua. o le Price Control Board, aua o le mea lena lea ua oo i ai lau... O le mea lava ia sa amata mai ua leva ona fai i aso ia ona tuu lea. Na ala ona tuu, ona o le mea lea e te saunoa i le mea o le supply and demand. A tele le supply, e le moomia aua e fetaui lava lea o le aufaioloa ia ma uunai e latou i lalo le tau o le oloa. Ae a laitiiti loa le demand, ua tatau loa la ona fai se price control board. O le mea lea na tupu, ina ua tupu le Koviti, ua upset ai i ina le supply, le chain of supply. Uma loa le Koviti toe ae mai, sau loa lea o oloa, ua te i lava ua alu i luga le tele o oloa. Ua leai se control. A o le taimi la lea e pei ona e saunoa, leai o lea ua leva ona avatu le matou fautuaga, e tatau ona toe fai se price control board, aemaise mataitu mea ia e fai mai, o lea ua tatou iloa, a taunuu mai moa ma alaisa ma mea faapea, omai isi faioloa faatau atoatoa tai fia sefulu container, ona ave lea tuu i latou fale. Ona o lea pe 2 vaiaso ua sioki, ae faatoa toe lau mai loa le moa la lea na faatau atu i le $40, a o la ua tapo e latou le price. O mea ia la e aoga ai le vaega lea ma e tatau ona toe faatino. Ui i lea, ia faafetai i lau susuga, faafetai foi i lou tulai mai. E aoga tele le mea lea ua lagolagoina e le sui usufono le vaeluaina o le toe fetuunaiga o mea ia le price, le revenue ma i le tiute. Ona o le mea lea ua i ai lau faamatalaga i le taimi lenei i drugs, le border control. E matua tele le galuega lea o le border control. O lea ua realize e atunuu o le Pasefika aemaise Niu Sila ma Ausetalia, mea o le multinational o le transnational crimes, mea ia o faafitauli ia i criminal activities ia i vao o atunuu o le Pasefika, ma aumai ai oloa ia e maoae. Lea na tatou vaai i le tausaga lea na tea nei, o se mea maoae ma le matautia le uta lea na aumai Fiti, 5 tane. Se huge, e matua maoae le 5 tane o le mea o le meth, worth 1.5 billion Australian dollars, tala Ausetalia. Lea fai mai le tala a le tamaloa Ausetalia, e lava lava le uta lea mo le maketi atoa Ausetalia i le tausaga atoa. E ui mai Fiti. O le faigata lena o le mea lea ua i ai nei. Lea na faatu e se tasi o sui o lenei Vaega Faaupufai talu ai, ou te matua toe fautuaina lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Malo, ua tatau ona test, drug test uma tatou, sui usufono, tagata faigaluega a le Malo. Leaga e oo foi lava i le taimi lenei, o lea e faifai mai matou i luga i isi tou tagata lagolago, o matou e faatau drugs. A o lea ua leva ona fia test au pe ke drugs. O lea la ua faatu atu, talosia ae mafai ona fai lea tulaga. Faafetai i le Matagaluega a Leoleo lea ua latou taulamua i le mea lea, say no to drugs. Ua leva ona tatau ona fai lea mea, ma o ifo ma latou e test. E aoga, e taua tele mo tatou ma tatou fanau. Ia, ona ou me'i ese lea i lea vaega, ou te talitonu ua lava ma totoe ua tatau ma talafeagai, aemaise lava i le Tulafono o Faasalaga. Ona o le mea lea e i ai, o lea e tatau ona seki atu e tatou se minimum, aemaise lava i tagata ia e aumaia le mea i totonu, suppliers. Tagata le, aua o le mea lenei lea e tele e fai i mai fafo, o tagata nei e tatau ona ave solo atoa i le falepuipui. Solo atoa, aua toe avea se avanoa. O atunuu ia e fafo aemaise Sigapoa, lea e faataitai ai le tele o atunuu o le lalolagi ai tatou i le atinae, lea ua outou silafia. Ua fiu Amerika ma atunuu tetele ia Sigapoa i le latou faasalaga lea, tasi lava le maumautu Sigapoa, leai. O le tagata e aumaia fualaau faasaina i totonu o Sigapoa, o le oti lava le sala. O le a la le mea lea e i ai nei? Matua manuia le atunuu, manuia le mea lea e tatau ona fai mo tatou a taeao. Ona ou oo mai lea lau Afioga i le isi vaega lea lea e feagai tele ma tatou tagata, o malaga i Niu Sila ma Ausetalia i visa. Ua talanoaina soo lenei mataupu lau Afioga, ua tatau ona fai i ai se fuafuaga a le tatou Malo. A faapea o lea ua sii i le $500 le visa a Niu Sila, a 50,000 visa e fai i le tausaga, 25 miliona le tupe e maua a Niu Sila. 25 miliona. O Ausetalia, ou te le iloa pe fia pe a fai sao i le online, ae a fai i le agent lea na fai ai mea a le matou aiga talu ai nei, pepa a le matou aiga, e $800 i le tagata e toatasi. Afai la e $600 e fai le visa i Ausetalia ae 50,000, ia faatele ifo la, e ova i le 30 miliona le tupe e maua a Ausetalia i le tausaga i mea nei. O lea ou te fautuaina, tatou lagolagoa le mea lea e fai nei e si toeaina lea o Agae ma isi vaega ia e faia le pusiga le mea lea i Niu Sila i le tusi, le visa on arrival, fesoasoani i nai o tatou tagata. Toe 2 minute O o le le mea sui lea o e lo o tulai mai, saunoa. o lea e faapea Niu Sila, na o tatou e fia o e faigaluega ma nonofo i o, leai. Ma Ausetalia, o tatou e ala ona o i o e tafafao ma o e fai faalavelave o aiga toe omai, le fia nonofo. Ae ne i uma lou taimi e le i oo lau talanoaga i le mea lea. Lau Afioga, i le taamilosaga atoa a le tou campaign lea na fai lea na alu nei, o le upu lea sa faaaoga, sailiga o le amiotonu, sailiga o le amiotonu. Faafetai. O le mea taua, mea e tatau ona tatou faia e tagata uma, saili le amiotonu. O lea la ou te fautuaina ai le Afioga i le Palemia pe a o faafofoga mai, aumai leoleo ia na faapea mai, aumai loa leoleo ia mai fafo, omai e saili le mea lea na tatou vevesi ai ma o lea e faatino i le taimi nei le case lea. Leaga o lea e oo mai lava i le aso, o lea lava e taualogaia ai lava le igoa o lenei tagata ma lona aiga, mai lava i le 2021 e oo mai i le aso. Fasi o tagata lea e sau, taimi uma taimi uma. A o lea na fai le faamasinoga, alu le ala i tai ma lana fanau molimau. Lea la ua outou finau e saili le amiotonu, ou te tatalo atu o lea ua outou tulai mai i le Malo, faamolemole aumai loa leoleo ia na outou finagalo e aumai, ma sue ia maua le tagata lea na maliu ai si tama lea, ma faauma lenei mataupu. Ae pei o le tulaga lea. O le vaalele lea a le Samoa Airways, o le malaga lea a tatou i Tutuila, o se malaga pito sili lea ona taugata i le lalolagi atoa i lou talitonuga. Na o le 15 minute a o lea ua oo i le $1000. Ou te matua ofo. O le mea ua tupu, o lona uiga ua aufaatasi le Samoa Airways ia ma le Talofa Airways i lou lea talitonuga, ae tuu i luga tau. O le mea e i ai, o le vaalele ia a le Malo e vaai alofa i tagata ma le Malo. Tuu ai i lalo le tau ma ia quantify la, afai e tatau ona provide, aumai e latou se faamaoniaga. Aua i lou talitonuga, e le atoa se $20 Amerika le fuel lea e alu ai i Tutuila i le tagata e toatasi. A o lea ua matua siitai i le tau o le pasese lea. E tatau ona toe tilotilo i ai. O pasese ia i Niu Sila ma Ausetalia, faafetai o lea ua outou finagalo e aumai se vaalele. Ia e le faivavale manatu o lenei itu ma tau ona aumai, tau ona aumai. Ae se i tatou vaai la po o fea e maua ai ni vaalele faatau. Aua i lou talitonuga, na o mea o vaalele lisi ae tatau ona aumai e tilotilo i ai. O le isi mataupu, ae le i uma lou taimi, tatou forensic audit lea na fai, lea na alu ai le $1.5 miliona a le Malo. Ia, e tatau lava ona aumai i le Palemene se i tatou tilotilo, leaga o lea na omai e sue po o a ni faaletonu, o a ni mea faaletonu na faia foi e lea Malo. Ma o le tupe a le Malo lea e alu ai. E tatau ona aumai se i tatou tilotilo. O le pepa lea i le Aso Sa na aumai ai le fautuaga a le Malo o Ausetalia, na aumai le warning, aumai le lapataiga i mea ia o cryptocurrency ma stock exchange, aemaise le mea lea ua tatou toe tilotilo e iloilo, review le citizenship by investment. Ia, ne i te i ua tatou naunau e tuu i lalo i le $500, 500,000 le tau o le passport, ona foliga lea o se faatauga passport. E leai, o le tatou atunuu e le o le tulaga lena e i ai. Ma o mea ia o stock exchange ma mea faapea, ia tatou tilotilo lelei i ai. Tilotilo lelei i ai ma aumai se i tagai le Palemene i se Tulafono talafeagai. Lea ua leva ona fai i le Malo o Fiti. Fea o i ai? E le o mafai ona tupu se tulaga e tatau ona i ai. Ma ou te le iloa foi pe fia ni kamupani Samoa e qualify i lea mea. O lona uiga, pau le mea lea e manao ai tagata ia, o se laisene, a license to operate a stock exchange, faaaoga ai le igoa o Samoa, faaaoga ai le igoa o le atunuu. Ia, o se mea lea e tatau ona tatou tagai lelei i ai, ae le i tupu lea mea. Ae ou te talitonu, ia, o lea o le a aumai i totonu o le Palemene. O le mea lea e saunoa i ai Faamaea le maia le waste saunoaga a le tax, sui usufono ua maea lou taimi. Tax mo le waste, ia, se i vaavaai pe faapefea ona faatino lea mea, pe le atili ai ona tele le lapisi. Ae ua tatau le Malo o aumai se masini foi lea tele e crush ai taavale ma ave i fafo, tele taavale leaga. Ia ui i lea, ia faigata o lea ua saunoa mai lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Pau lava lea o le mea, lou itumalo, afio o le Tama i le Fale ma Fai ma Tulaga, Lealailepule, ia faafetai i lo outou faatuatuaga. Faafetai tele. Lea ua 5 Paeaiga ou saofai i le nofoa o Faleata 3. Le afio o Samoa i ona tulaga faalupe o lo o afifio ma aumau i Vaitele, ia ma palota i lou itumalo, e momoli atu le agaga faafetai tele i lo outou faatuatuaga. Faamanuia le Atua. Tatou te feiloai pea, a o le a se isi o outou e le o silafia le mea ou te nofo ai. O lau telefoni, tatou talanoa ma faasoa o a ni mea e fesoasoani ai. O le tatalo a Lealailepule, faamanuia le Atua i le tulai mai o le Malo, aemaise nai sui faatoa ulufale mai i le Maota, ia faaganaina outou e le Atua ma faamanuia le Atua i lo outou tulai mai. Ia tatalo foi mo le siiga gasegase i le Afioga i le Palemia, ia toe foi mai i se taimi o muamua tatou feiloai. E eseese lava tatou finauga ma mafaufauga, ae tasi lava le auga, auauna mo Samoa, ia manuia Samoa i le tatou tulai mai. Faamanuia le Atua. Soifua. Faamalo. Ia ua ou manatu i le tele o vaega o le saunoaga a Faleata 3, ia ua faamaumau e le Kapeneta. Faamalo le fola, faamalo le saunoa, faamalo foi le timai i nisi vaega sa avea ma fautuaga i le Malo. Ia faamanuia atu le Atua. O lo o Lau ua Afioga tatala i le atu. Fofoga Fetalai. Ia, tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. Leai, sa i ai se agaga e toe faalavelave i le saunoaga a le Afioga i le sui usufono i le taimi ua sola, taimi o talanoa i le inflation. Ia, e sia e foi atu le tulaga i le inflation, ae tele lava vaega e ala ai ona faaletonu le inflation. O le isi lava vaega tele, o le tele o tatou meaai o lo o lau mai fafo, aemaise tatou trade deficit lea ua fai lava si, o le 90% e lau mai meaai ma mea faapena, ae mafua ai nisi vaega. Ia o le ala lea o le miliona, pei o lena faiga faavae ina ia atinae le tatou atunuu ia e fesoasoani ai i le tatou tamaoaiga. Ia o lea ua maea le saunoaga, malo saunoa, faafetai. Ia, malo saunoa. Ia o lea foi ua faafono faapipii le Afioga i le Sui Palemia. Ia o le tali lea o le mea lea, o le fai lava o le toga kapisi a le aiga latou ia, le toe sau ai ni tatou oloa mai fafo. Ae faamalo saunoa i lau Afioga i le Sui Palemia. O lo o tuu atu pea le avanoa o le Maota mo nisi sui usufono e fia saunoa. Lau Afioga i le Ia, Fofoga Fetalai. lea ua ou vaai atu ua fou mai le sa o le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai. Ia, saunoa ia, manuia le saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia o mea tau inflation ia sa saunoa i ai le Afioga i le Palemia, Sui Palemia mo le import inflation ma le domestic inflation. A o lea o le a taatia i le Taitai o le matou itu i se taimi, ona saunoa lea i le mataupu tonu lava lena tau faiga faavae ma isi vaega faapena. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. E faatalofa aloaia atu i lau Afioga, faamalo foi le tauatai i lenei aso. E momoli atu le faamalo i le filifiliaina o lau Afioga e te seei i le Nofoa o le Fofoga Fetalai o le Maota mo le faatonufolauina o le Fonousu a le tatou Malo ma le tatou atunuu. Ia alofa le Atua maua lou finagalo maua le tofa aua le feagai ai ma luitau o lou valaauina, aua e talitonu e le faigofie. Ae faamalo faafetai. Ia, e faatalofa atu foi i le Afioga i le Palemia, e talitonu o lo o maimoa mai upega tafailagi i Niu Sila, a o sailiili matagi ai mo sona soifua maloloina. Ia tatalo i le Atua, o le matou foi tatalo lena, ia taulu taulu togafitiga a fomai, ia faafoisia lou malosi. Tatou feiloai i se aso o muamua i inei i Samoa, aua le faaauauina o galuega ma tiute e pei ona i ai. Ia, e faafeiloai aloaia atu foi i afioga i Sui Palemia, ia faapea foi afioga i Minisita o le Kapeneta, afioga i Minisita Lagolago, Sui Fofoga Fetalai. Ia faamalo le folau i lenei aso. Liua le vai ia Sina Fatulua i lenei itu o le malu, ia o lea e ee atu le Afioga i le Taitai ia faapea sui usufono mamalu uma o le Itu Agai, ia faatasi ai ma sui usufono tutoatasi. Ia faamalo faafetai. E faatalofa atu foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, Matagaluega a le Malo ia faapea foi Faalapotopotoga Tumaoti uma. Ia faamalo le galulue, faafetai le taupati mai i lenei aso e lagolagosua i le galuega a le tatou Palemene. Ia, e faamauina le faamalo i sui usufono mamalu uma o le tatou Palemene, lenei lona 18 ua filifili mai e o latou itumalo e avea ma fala lafo i luma le momoliina le tofa ma le faautaga i le filiga tagaga a Samoa i lona Maota Fono. Ia faamanuia le Atua i lo outou tulai mai ma le galuega o feagai ai ma lo outou valaauina. Ia, e faamauina foi le faafetai i tupu ma ee ma tamalii o le atunuu i la outou tofa ua faamalele e ala i le faiga filifiliga lautele a le tatou atunuu. I le paia i le afifio o Tama ma Aiga, o Aiga ma latou Tama, ia, Aiga o Tupu, Aiga o Nofo ma Aiga o Papa. Faafetai foi po na oo ma tulatoa faleupolu tofia i la outou faautautaga faafaleupolu e saili ai malo le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia faapea foi le itupa o saoao, tamaitai, faletua ma tausi, ia o outou lava o pae ma auli i totonu o aiga ma nuu, ia aemaise lava le Agaga Paia a le Atua. Ia, malosi o nuu, alo ma fanau, ia faamalo faafetai tapuai. Ia, e faamalo foi le tapuaiga a le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, ia o lo o taputapuai mai, ia aua faiva o le tatou Palemene. Ia faapea foi Sui o le Fono a Sui Tofia ma outou faletua, ia faapea foi le tapuaiga a le Afioga i le Faamasino Sili, ia ma le latou foi vasega o Faamasino. Ia faamalo faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le galo le nofo tapuai mai o le tatou uso i le itulagi i Sasae, aua e i ai lava le talitonuga e le mafai ona vaea le falaooto o le tatou va nonofo ai ma o tatou uso i le la itu. O le mea lea e momoli atu ai le faamalo ma le faafetai foi i le latou tapuaiga, aua e talitonu lava e tasi lava tatou, e mausali lava le talitonuga e tasi lo tatou toala fanau i le paia ma le mamalu ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Ituau ma Saole, Saleaaumua ma le Launiu Saelua ma le nofo a Maopu, ia faapea le Falesefulu. Ia ae tainane foi le afio alii o le Laau Amotasi, Faatui o le Motu, ia faapea le auvaa o tootoo, ia ma le mamalu ma upu i le Motusa. Faafetai foi i le tapuaiga a le Faigamalo a Amerika Samoa, fia oo foi i ai se upu faafetai i le Afioga i le Kovana, Lutena Kovana, ia faapea le la Kapeneta, ia aemaise foi le afio o le Peresetene, ia o Senatoa o le Maota o le Senate, ia faapea foi le afio o le Fofoga Fetalai, ia faapea sui mamalu uma o le Maota o Sui. Ia tainane foi le tapuaiga a le Afioga i le Faamasino Sili, ia faapea foi le vasega o Faamasino i le Faigamalo Amerika Samoa. E le faagaloina le loto ma le agaga, tapuaiga a le itupa gafua o le gafa na sema i le lagi, aufaigaluega paia e a le Atua, ioe ae le taofi, ua suni tau i le tini le faamoemoe a le atunuu e ala i lana faiga palota lautele o lenei tausaga i lo outou punapunauai faalaau sautia o tausoaga i tafa e fia o le atunuu ma atunuu e mamao e ala i o tatou tofi mai le Atua. Faafetai tatalo. Ia, lou itumalo Anoamaa 2, ua malie lau puletou ua malo afua ailao ua maua, fua mai lava i le Paeaiga lona XIII seia oo mai i le Paeaiga lona XVIII lenei, o lo o tumau pea lo outou faatuatuaina o latou auauna tauave tofiga o le tatou itumalo. Ia, o paia faataotooto o le tatou itumalo, afua mai Faleniu ma Faletoi seia paia Talaivai, ia o le a taoto, o le a tatou te mafuta i aso uma. Tatou feiloai foi i se aso o muamua i lenei foi vaiaso. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai le talitonuga o lea ua maea le faiga filifiliga lautele a le tatou atunuu. Ia, ua tuanai atu atuvasa e fia nisi o taimi sa tatou folauina ai peau tagutunutu ma uma fatilolo. Ia, a o lea lava ua taoto le aupeau, alo lea i luma le sa folau o le tatou nuu, tuli i luma se manuia o Samoa ma ona tagata. Faafetai foi i sui usufono mamalu uma i saunoaga faataupou sa nofonofo lava ma faalogologo ma le totoa. Faamalo faafetai le oa o finagalo ma saunoaga. Ia, o le mea foi lea e lelei ai le lauga mulimuli, ma e uma loa au, ia, le afioga po o le susuga ia Tuilaepa le afioga i le Taitai, ia, ona faasolo foi lea o tali a le Malo. A o le mea lea e lelei ai le lauga mulimuli, ua uma lava mataupu sa ou fia lauga ai, sausaunoa i ai sui usufono. O lona uiga, e le umi foi se lauga a lenei tootoo. Ia, lau Afioga i le Minisita, ua gase atu le Paeaiga Lona XVII, ua gase atu, ua maea, ua uma. O le Paeaiga Lona XVIII lenei, o lea ua outou tulai mai, o lea ua outou tulai mai. Ia sagai ane lea o ai o le tai. Ioe, sagai ane ai o le tai. Ia faamanuia le Atua i lo outou tulai mai. O savaliga sa savalia ai le atunuu i le tou polokalame o le faalauiloa po o le road show, sa afea ai le matou itumalo. Sa talimalo ai le matou itumalo i le masii atu o le fala siigata i le Afioga i le Taitai, ia faapea foi le tou itu ma le tou Vaega Faaupufai. Sa faafofoga lava lenei itumalo ma le totoa i a outou folafolaga. Ioe, sa taisapaia foi e le toatele, tele foi latou sa lagolagoina le sui a le tou vaega sa tauva i lo matou itumalo. O le folafolaga sa aumai, tele, tele folafolaga. O le upu sa aumai, a outou tulai mai, fai uma lava lea o mea nei. O le a le toe miliona ae $2 miliona le tupe mo le atinae o itumalo. Ia o le tulaga lena. O lea ua malamalama ma silafia le atunuu, $1,800,000, 1.8 ae le $2 miliona pei ona folafolaina. Ia o lea ua saunoa foi le Palemia, le Sui Palemia po o le Minisita o Tupe, e i ai se taimi, e le o le taimi lenei, e le o le Tala o le Tupe lea. A o le tatalo a lenei itumalo, savali i upu o le tou folafolaga, faaatoa mai le $2 miliona a le itumalo, faaatoa mai le $2 miliona a le itumalo. O la e sa fiafia lava si o matou itumalo o le a maua le miliona, le $2 miliona. Ua uma foi ona faataoto fuafuaga, atinae e faagaoioi ai le $2 miliona. Ia a o lea ua aumai e le atoa se $2 miliona. A o le tupe lea 1.8, ia o le tupe o le Tala o le Tupe a le Afioga ia Fiame ma le latou Faigamalo. A o lea ua aumai faapea mai le tala a le Lipoti lea a le Komiti o Tupe, fai mai e faaauau mai e faauma ai le 5 tausaga o le Paeaiga ua tuanai atu. E le faaauaua se Paeaiga ua gase atu ua uma, ua uma le 17, o le 18 lenei ua tatou i ai. Afioga i le Fofoga Fetalai, Afai la e le aumaia maua i i, se avanoa? O le fesili e fia malamalama ai, O lo o i ai le, o lo o i ai le faauilavea lau Afioga i le Sui Taitai. E maua ai la ma sii i le $2 miliona? O le tulaga lena. Ia malie afenoa le sui o lo o saunoa lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, o lo o i ai le faauilavea a le Afioga i le Minisita o Tupe. Tulai mai lau Afioga i le Minisita o Tupe. Faafetai mo le avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E manaia lava le faalogologo atu i le folasaga a le Sui Taitai. E pei lava ona faailo i taimi ua fano, o lea na omai le faigamalo e 37 ai ea o aso talu ona tulai mai le faigamalo. O le Paeaiga e 5 tausaga, e le tasi le tausaga lau Afioga Fonotoe. Ia, o lea e faamuamua atu isi vaega ia. E moi e $1.8 miliona, ae a tagai i ai, o le taiala o le lumanai manuia o Samoa, lea sa outou faafofoga i lau folasaga i le budget address, o le vaega muamua o lau folasaga, o mea na ausia i le taiala o le lumanai manuia o Samoa, a o le tausaga lenei, o lea e a foi e atoa i ai le 5 tausaga. O le tausaga fou e o faatasi ma le tatou paketi e 2026/2027, ia ua amata iloilo e le Matagaluega o Tupe le tatou taiala fou. Ia e pei o vaega na e ao ona faamanino atu. O lea foi ua e taua le paketi a le tatou Paeaiga tuai i le taitaiga foi a le Sao Faapito, leai e leai se paketi na fola i luma o le Palemene. E taua le faamanino atu. O lea lava e le i fola se paketi, tailo i ai i afioga i sui usufono o lea e tulai mai, e leai ma se paketi sa folaina i luma o le Palemene. Ma le faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, manatu o lea ua maua mai e lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai le vaega lea ua saunoa manino ai le Afioga i le Minisita. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua maua lelei atu lava folasaga lea i le lauga faamalamalama o le Tala o le Tupe. O lea e sao, a o lea ou te talanoa atu i lau folasaga fai totonu o le matou itumalo, a tulai mai, $2 miliona. O le folasaga la lea na fai i o i le matou afioaga i Solosolo, $2 miliona. A o lea la e aumai lau Tala o le Tupe lea ua e saunoa mai, 1.8. Lua, Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Ia, lau Afioga i le sui usufono mamalu o lo o saunoa, se i toe tuu atu lava le avanoa i le Afioga i le Minisita ne i te i ua e see ese ma le vaega lea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, o lea sa manino i lau folasaga, i lau folasaga, o le 1.8 e atoa ai le $5 miliona lea e le i maua i le paketi tuai lea e le i fofoga i ai le Palemene ona o lea sa tafea le tatou Tala Faatatau Autu o le Tupe. A o le 2026/2027, ia, sagai mai e tali le $2 miliona ma le faaaloalo. O lea e malamalama, malamalama lelei lava le foi le tala lea e avatu, ona o lea e tulituliloa le folasaga, ona o lea e fesili mai lou itumalo ia au, folasaga na fai i o i le itumalo. Lea e mafua ai ona ou fesili atu, e avatu le finagalo o le itumalo. Ae afai o fuafuaga ia o se taimi o muamua, po o lea tausaga, Ia, o lea ua po o le maua isi atu atu e le tausaga. Se Ia o lena, fesoasoani atu le Nofoa i lau Afioga i le, o o le lea ua Tala o le maua atu, Tupe. ona o lo o lilifa le finagalo o lau Afioga i le folasaga na avatu e lea Vaega Faaupufai agai le itumalo. E pau lava la le manino o le itumalo, o lau Afioga e faamalamalama i ai, ona o lea e maua atu, o le 1.8 lea e tusa o le folasaga, o le faaumaina o le lumanai manuia o le 2025. A o le manino o le itumalo, o lau Afioga i le tama o le itumalo, ae o le folasaga latou ma le vaega lea, o lea e tele le isi vaega o le 5 tausaga e faaatoa ai. Ia ma le agaga faaaloalo, faamaea maia le saunoaga, o ia Faafetai i lau faaauau le Afioga i le saunoaga. fesoasoani i le Afioga i le Minisita i le faamalamalamaina mai o nei mea. A o le tulaga lena o lea e avatu, e mafua ona ou talanoa, ona o lea e taua e le Komiti a Tupe i totonu o le latou Lipoti, o le tupe lea o le faaauauina mai o le Tala o le Tupe o le Paeaiga na tea nei lea na aumai i i. Ioe, mo le silafia, o le Tala o le Tupe o le Faigamalo lea ua mavae atu, sa folasia i le Maota. Pau lava le eseesega, e le i pasia. E le i pasia. O le tulaga lena. Lau Lea Afioga la i le sa Fofoga folasia, Fetalai. sa faitau i ai. Ia, Sa ou faitau i ai. malie Afenoa le sui usufono se Ae i le a toe le tuu faia atu se i le Minisita finauga o o lea mea Tupe. o le a ou see ese. Ia, se i tulai mai le Minisita o Tupe. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e taua pea le faamanino. E leai ma se isi na faalogo i le Tala Faatatau Autu o le Tupe. O lea ou te le iloaina la pe na fola i fafo atu o le Palemene i lea aso, fua i le o lea e Lau Afioga, leaga o saunoa lea o le a mai alu lou e taimi. O le Tala o le Tupe, Faigamalo ua mavae atu, sa faataoto i le Laulau-a-Fono. Tofu uma lava tatou na kopi. Sa ou faitau ai foi, Lau e Afioga i le Fofoga tapenapena, peitai, Fetalai, e le i pasia. o mea E le aloaia i e pasia. fola i luga o le Palemene. E leai ma se vaega o le amataga o le Tala o le Tupe e le i folaina i luga o le Ia, Palemene. See o le a ese le isi fesoasoani vaega. atu le Nofoa. Leaga e pei e Malie te le lou o maua mai finagalo foi le le channel lea ou te alu atu ai malie au lou ia. finagalo le sui Sui Taitai, ona o lea e te taua le Tala i le Tupe. Ia malie lou finagalo e le i faia i ai se felafolafoaiga a le Maota. O le Tala a le Tupe ia na aumai, sa tafea le Tala o le Tupe. Lea la e saunoa manino i ai le Afioga i le Minisita o Tupe i le vaega lea, e moi sa taatia i le Laulau-a-Fono, ae le i mafai ona faaaogaina e galueaiina ai le Malo ma ana faiga faavae. Ma le agaga faaaloalo, ae see ese ia lau saunoaga i lea vaega. O le mea tonu lava lena lea ou te talanoa atu ai, e le i talanoaina, e le i pasia. Ae silasila lau Afioga, ia o le a ou see ese ma lena vaega, o le a ou see mai i faiga faavae, taiala o le poloketi lea. Ua matua tele tele ia faitioga, sau i le nusipepa, sau i le media, ua tatau ona aumai se lipoti a le okika, okika ai le poloketi lenei. O le Paeaiga ua mavae atu, aumai se lipoti a le okika i le Maota lenei, silasila i ai le Maota, ma fai ai se finagalo o le Maota. Tele faaletonu, e le asa se vaiaso, faitau atu i le pepa, faitau atu, tupe le iloa mai o, tupe le iloa mai o. Le o na ma le laina, sue mai tupe a Faasaleleaga 2, sue mai tupe a Salega 1. Ia lea foi e aafia le afioga i le Minisita lea, ae aumai se lipoti a le okika e faataoto i le Laulau-a-Fono. Ia ona faamanino lava lea ma malamalama, kilia ai ia mea, ae tatou move Malie forward. Afenoa le sui usufono o lo o saunoa se i tuu atu Aua e le le iloa avanoa foi i le pe Sui te i ua sau i le Palemia. pepa taeao ia mea. Tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. Faafetai. Leai, e pei o le tulaga lea e tau augatāa e tulai i lea vaega, ona o lea ua amata ona aumai faafitauli. Ia, o le poloketi lea, o le poloketi foi lea o lea sa o lea e tau tapena faiga faavae fou, ia ona o le tele o le mea lea e saunoa i ai. A silasila i ai i le mea sa tatou galulue ai, ia sa ese foi le faatinoga ma ou matauina ai foi ia le tele o faafitauli. Ae aoga le poloketi lau Afioga, aoga i si o tatou atunuu, 40 tausaga e le o tupu. O le agaga lena, ia se i tau aveese ai le mativa. Ia lea ua alu ese, lea sa 20% sa i lalo ifo o le fua o le mativa, lea ua faamauina i le 2023, ua 15%. Le agaga tonu lava lea lau Afioga, ia ma se i toe lalaga ia tuamaota ma tualaoa ina te i tatou oo tele i le vaega lea, ae o le agaga lea, ia tatou see ese ia ma lea mea, ae se i tali le Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Manino Fofoga ia Fetalai, vaega o i ai. lea ua manino. Ou te le o finau atu e le aoga le poloketi, e aoga. O lea ou te finau atu, aumai se lipoti a le Okika i le faaaogaina o tupe Afioga i le Minisita. mai i le Maota ina ia malamalama, Se avanoa manino le Maota, Ia, o la e faafofoga Samoa. o lo o tulai mai le Ae ou te le o fai atu faauilavea e le aoga le poloketi, e aoga. Malie le finagalo o le sui usufono Taitai o le Itu Agai o lo o tutulai mai le Minisita o... Faafetai Saunoa mo mai le lau Afioga i le avanoa. Minisita. Ia, Minisita o Suegatusi faamolemole. Ia ina ia faafaigofie ai le mataupu, silafia o lea ua oo mai le lipoti ia te au o le tatou Fono Faavae. O le taimi la lenei o la e faagasolo fuafuaga a le tatou Ministry of Women, ia ona faaalu atu loa le tatou lipoti. Ae aua le popole, o lea ua taunuu mai le lipoti, o se taimi ia ona aumai a o lea ua measili ua tali lou finagalo ia e tusa ai ma le lipoti. Ma le faaaloalo lava, faafetai. Lau Afioga, faamolemole, semeamanu e le i toe tuu atu le avanoa, ia pei o le Ia, lau uiga Afioga i le lena Sui lau Afioga Palemia. i le Sui Taitai. Ioe, pei lava ona ou taumafai atu, ina ne i loloto tele le tatou talanoaga i lea vaega, a o lo o tapena i ai le faigamalo ma le agaga. Leaga o lenei lau Afioga, o lo o lagalaga, leai lava se tasi e le i lagalaga finagalo i le suiga lea e taumafai atu i ai. A o le suiga lea, e puipuia ai mea ia e saunoa i ai le Afioga i le Sui Taitai. Ma Lau le agaga Afioga i le faaaloalo. Fofoga Fetalai, ia faafetai o lea maua. A lea ua manino lava saunoaga a le Minisita o Tupe Maua, lea ua manino. Faafetai i le Afioga i le Minisita o Tupe Maua, lea ua Ia, ma se le i tulai mai le Afioga i le tulaga foi Minisita o o le Faamasinoga. Malie afenoa Okika. le sui o lo o saunoa mo le faasaoina o lou taimi. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Faamasinoga. Faafetai mo lou avanoa. E leai lava se manatu e faalavelave i le saunoaga a le Afioga i le sui usufono, ae Sui Taitai. Ae i ai le manatu o lea e agia mai lou nei tagata i lana saunoaga, e mafua i tupe, faapea o le faaaogaina o matou tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e lelei le fia faasao o le saunoaga a le Afioga i le Sui Taitai. E leai, ua uma ona okika matou tupe o le matou fono faavae, uma foi ona fai lisiti ma mea uma, e leai lava se mea o faaletonu. Ae pei o lea e tuuaia e faaaoga ana tupe o le fono faavae. O le mea lea e tulai atu ai ma le agaga faaaloalo, e sese ia faaupuga. Ma le agaga faaaloalo. Malie afenoa le sui o lo o saunoa se i avatu se fesoasoani a le Nofoa i le mataupu lea, ne i toso ai le tatou galuega. Sili le avatu o le fesoasoani a le Nofoa. E le natia na o le 3 tausaga ma nai masina sa tauave mai e le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ae tutupu loa pefea ma faafitauli. Fesiligia e lau Afioga se lipoti mai le Okika po o le Suetusi e tauala mai i le faagaoioiga o le poloketi lenei. Ia, o lea ua tali mai le Minisita o Tupe Maua i le vaega lea, ia, ae i le vaai lava ia a le Fofoga Fetalai, maumau e pe ana uma le 5 tausaga, semeamanu e ao lava i ai le tapenaga i le tulaga lea. O le mea lea, ia, e asuasu atu vai malu puega i le nofoa i lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, o lea ua sauni mai, o lea ua e faafofoga atu, tusa ai foi o le Ministry Portfolio a le Minisita o Tupe Maua, o la ua sauni mai. Ae alu ese ia le saunoaga i lea vaega, ne i maumau lou taimi ua tele faauilavea. Ma le agaga faaaloalo, o la ua tapena mai lou finagalo. O lea ua maua lelei, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O faafetai i le Afioga i le Minisita o le Ofisa o le Okika. E taua tele ia lipoti ia mo le silafia e le atunuu. Ia o lea foi la ua maua atu ia tulaga o le anavatau ma folafolaga a lena itu. Aua o lea sa nofonofo lava lenei itumalo ma vaavaai ma faatalitali o le a tali faamanuiaga. Ia lea la ua manino e leai se mea, e le maua ni $100 pepe fou i le masina, E le maua ia se tuueseesega o GST i taumafa, e le maua ia le aoga fua a le fanau, tulaga lua, aoga amata, o pili aoga, e leai se mea. Faafetai o lea ua manino. Pau lava le mea e le o manino mai, o afea e amata ai? O afea e amata ai ia fesoasoani, meaai, lunch program a le aoga, leai se mea. Mo le silafia e lou itumalo la e faafofoga mai, ma o lea o le a sauniuni isi matua, o lea o le a totogi pili a latou fanau i le kolisi e amata i le tausaga Lau fou. Afioga i le Fofoga Fetalai. A o lea la e matau atu, tatalo atu, e leai se mea. Malie Afenoa E le lelei lava le manino, e lelei lava le manino. Malie le sui usufono o le a tuu atu le avanoa i le Sui Palemia. Faafetai. Pei foi ona fesoasoani atu le Ioe. Nofoa, ina see ese ia le vaega lea o lea ua Faafetai. faamalamalama mai e le Minisita o Tupe. Ae ui o lea, ia o lea lava e oo i ai lau saunoaga. Se i tuu atu pea le avanoa i le Malo. Tali mai lau Afioga i le Sui Palemia. E le fou i lenei faigamalo saunoaga. Sa tatou pale mai foi i le masina o Iulai 2021. Ia, na o le 2 foi lava masina sa tapena ai le budget. Sa tatou faalogo foi i saunoaga faapea, ioe, po o fea e i ai le miliona, po o fea e i ai le miliona, e leai se mea, e leai se mea, e leai se mea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae molimau Samoa na taunuu. O lenei taimi, o lea faatoa 4 vaiaso ma nai aso lau Afioga. Ioe, pei e faapena le taumafai atu. A o mea nei, e tatau ona manino faiga faavae e tapena ai. Na e silafia lelei e lena itu o le Maota. E le mafai ona soona laaloa e aunoa ma le tapenaga a Tulafono, faiga faavae, tulaga faapena. Ioe, e i ai mea ua amata ona faatino, o le siiga o le penisione ma vaega faapena, aua o la ua already i ai le system. A o isi la vaega fou, ia, o le agaga lena. Ia, ae faatoa talatala atu i se taimi mulimuli ane, ina ne i faafofoga mai faapea o leai e le i oo, se talofa e. Ia tuu ia, tuu ia lea mea. Faafetai i Agaga lau faaaloalo. Afioga. E a pe a malie finagalo o le Kapeneta, e maua le taimi tou te tali ai, ae se i tuu mai le avanoa se i uma atu a matou mataupu, ia ona faasolo lea o tou tali. Lau Ae tuu mai le avanoa. E pei o le uiga lea, e ta te musu lava i le mea lea. Maumau e pe ana le tala faasese i le faafofoga a Samoa, tulou. A o le uiga lea e ala ai, ia ona o lo o faafofoga mai Samoa, matou te tali atu, ia ua nofo fale ia Satuiamaa saunoaga o le Maota. O le uiga lea lau Afioga. Ioe, Ia, faafetai. ou te manatu o le fesoasoani mulimuli lea a le Nofoa, lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, e le o se tala e aveane ai. O le amataga o le saunoaga na e saunoa ai tusa o vaega ua lagalaga mai luga o upega tafailagi ma le isi vaega na. Na oo foi la le saunoaga i nisi o itumalo, tainane e le i faaleo lou finagalo, a o nisi itumalo ua lagalaga mai ai le poloketi o faaletonu. A o le upu tautino lava lau Afioga i le Sui Taitai, o le isi ou itumalo, o le isi itumalo na sau ai i luga o le Facebook. O le mea lea e fesoasoani atu ai le Nofoa, leaga a tatou tala loa le vaega lea, ia ona umi ai lea o le tatou fono ma le vaega faapena, o lea e tau tuli le tatou taimi. A o le fesoasoani a le Nofoa, taatia le vaega lena se i tali atoa le Malo i se taimi o i luma. Lea foi e matau atu lou finagalo i le itu lea, ia a o lea faatoa 37 aso o le faigamalo fou. Ae a pe a tatou tapuaia ia faiva o le faigamalo o lea faatoa apata ape foe e asu ai le vaa. A o le agaga maualuga o le Fofoga Fetalai, ina ia tausi le filemu o tatou vaega ua i ai. Ae ma le agaga faaaloalo lava, ae faaauau mai le Lau saunoaga Afioga Alosia i le ma lea Fofoga vaega. Fetalai faafetai. Ua leva ona ou see ese ma le poloketi lea. Ae faafetai. O le mafuaaga foi lena na mafua ai ona ou tautala, leaga o lea ua e saunoa i tuuaiga ia. Ou te le alo lava i le ata o le laau, aumai i luma, faamanino. Ua uma foi ona ou faamaninoa i luga o faamatalaga i le media ma tulaga uma. Ou te le o popole la i le tulaga lena. O la e i ai mo faamaumauga ma faamaoniga i le le sao o na tuuaiga. Ia ae le na o au, o lea foi e tuuaia ai foi le tele o isi sui o le Maota. O le mafuaaga lena o lea na ou talanoa atu, aumai le lipoti a le okika. Ui i lea, ua ou pasi ma lena vaega, see ese ma lena ogasami. Matau atu i le soifua maloloina, ua aveese le isi vaegatupe tele lava, auaunaga mo togafitiga o gasegase, clinical health services, $2.5 miliona ua aveese. Popolega la lea, e faapefea ona faatino ia, o togafitiga ia, tupe e a foi e faatino ai gaoioiga ma togafitiga o gasegase. A o lea la ua aveese atoa lena vaegatupe. Pe faapefea la ona faatino auaunaga i tagata ia i clinical services, o lona uiga o i le emergency ma i totonu o le tatou ICU ma tulaga faapena. Ia, o lea ua aveese atoa lava tupe. O lona uiga o le mea lea o le a tulai mai, o le a tele ina faatea ia gasegase o latou aiga e tausi ai, ae le tausia i totonu o le falemai. O le isi vaega e fesili ai le Soifua Maloloina, ova i le miliona le tupe lea ua aveese mo mea o vaccines, mo mea o tui puipuia. O le popolega lea e i ai, ina ne i toe tulai mai foi le misela ma nisi faamai faapena. O le tulaga lena e i ai, e tatau lava ona lava tatou vaccines mo fanau laiti, ia e faapena ona lava ia fuafuaga ia o le tatou soifua maloloina, ia aua ne i toe tulai mai nisi faamai. Ia, ua saunoa foi le tele o nisi o sui usufono i mea o fualaau, tele ina sioki fualaau mai fafo. Ae se i vaai pe le o tele ia aitalafu o fualaau i fafo, e tatau ona totogi aitalafu na. E le iloa po o le mafuaaga lena ua tuai ai ona aumai tatou fualaau, o le le totogiina o tatou aitalafu i fafo. Ia o tulaga na lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, manaia lou finagalo ua faaalia i luga o le tatou media, falemai fou Tuanaimato. E leai se isi e tetee i fuafuaga lelei faapena, e tatau ona faatino. Na pau lava lea o le fautuaga, se i tauave lava le faamuamua e o i Motootua. Tele tele le faaletonu la i o, tele galuega e tatau ona faaleleia o le maota gasegase, o auaunaga, tulaga uma. O le fale, e tatau ona fai maintenance, ia o i i le tatou fale suetoto, tele faaletonu ia e lipoti mai, o le tatou faata, o mea faapena. Se i tauave la le faamuamua i ina, se i fai muamua i ina, ae manaia lava fuafuaga na mo se isi falemai i Tuanaimato mo le lumanai, faagasolo i ai fuafuaga a lau Afioga i le Minisita. O galuega faavaitaimi, tele ma tele o tatou aiga ua manuia i galuega faavaitaimi. Galuega ia i lalo o le RSE, o le PAM, ia faapea foi galuega ia Stakis i Amerika Samoa. O le matua tele o tatou tagata ia ua galulue i fafo. E pei lava o se lipoti lea ou te vaai atu i i le tatou Tala o le Tupe ma le Lipoti a le Komiti o Tupe e pei lava ua ova i le 6,000. Ae sa i ai le taimi sa oo atu lava i le 9,000 tagata, tatou tagata sa galulue i fafo i galuega faavaitaimi. Tele le manuia o tatou aiga i ai. Ae sa ou faanoanoa lava i sau vaai atu i le isi aso i luga o le interview na sau i luga o le TV, ua pei ua i ai se finagalo o le Malo e taofia lea tulaga, faapea ua tele ia tatou alo ma fanau ua agai i fafo galulue i galuega ia, a ua leai la nisi e galulue i tatou pisinisi ma kamupani i inei i Samoa. O le fesili la, o le finagalo lena o lea ua taoto i ai i le faigamalo, o le a taofi tatou galuega ia faavaitaimi? Ia, se taimi ona tali lea o le Afioga i le Minisita i lena tulaga, po o le position lena o lea ua i ai le tatou Malo, o le a taofia galuega faavaitaimi. A o lenei lava usugafono, e matua lagolagoina le faaauauina o galuega nei. Mataupu ia tau labour mobility i lalo o le feagaiga foi lea o le PACER Plus ua leva ona fai. Ia a o le fesili lena i lena vaega. Sa manatu ai e ave se faataua i le aufaifaatoaga. O lea ua matau atu ua aveese atoa lava tupe faaagaaga e fai ai le polokalame foi lele o le uluai seleselega, first harvest. Ua aveese atoa uma lava na mea. Ae tasi lea mea tupito i le tagata faifaatoaga, o le avanoa e faaali ai fua o ana faatoaga. Ia, lau Afioga i le Minisita, lau Afioga i le Minisita, toe aumai le tupe e fai ia uluai seleselega ia. A o lea ua aveese uma lava ia mea. Ua le iloa la pe faafefea ona faatino ia tulaga o tatou, aua e maua ai foi togi ma tulaga faapena, e fiafia ai lava le aufaifaatoaga i nai a tatou mea faapena. Galuega tetele, galuega tetele. Ou te talosagaina se tala faamanino faamalamalama ma le lipoti i atinae tetele ia ua matauina ua tele le delay, tuai, tuai ona maea. O lea foi na ou vaai atu i le nusipepa nei i le taeao o taua mai ai le maketi lea i Savalalo. Maketi lea, o lea sa faapea i ai le fuafuaga e Toe tatala 2 ia minute o le Aokuso. sui usufono o lo o saunoa. A o lea la ua le uma ia Aokuso, o lea ua tau Tesema. A o lau vaai i ai i o pe a ou agai atu i tai i o, e le uma foi ia Tesema le galuega le la. O le a se tala o le galuega lena? Tele lena galuega a le Malo, ua leva tele delay. O lona uiga e tatau ona i ai ni cost overrun, o a ni variation cost o nei uluai galuega faapea, ae i ai se penalty clause o le konekarate o lo o faia. O le a le mea lea e tupu i i? O fea le tupe? A o le tupe lea e fai ai le galuega lea, o lea na aumai i le fesoasoani a le Malo o Niu Sila, a o lenei lava e le i uma. E faapena foi le aualatele la e i o lea sa taua e nisi o sui usufono sa saunoa i agai i Tiavi i Siumu. Ua umi ona fai le galuega lena, o lea e matau atu ua pasi mamao le taimi sa tatau ai ona uma. A o lea e le i faia le galuega agai mai Tiavi i Tanugamanono. A o tupe uma ia na aumai i le ADB e fai ai galuega ia, a o lea e tuai, uma lelei le la Paeaiga leai se mea o faia. O i i le dam i Alaoa, $100 miliona Amerika na aumai le grant e fai ai. Ia o lea foi ua vaai atu o lea ua faaaoga isi tupe ia i le galuega lena, a o lea lava e leai se mea o tino mai. A ua leva ona tatau foi ona maea lena galuega. Lea sa saunoa se tasi o sui usufono i tulaga lelei Ia, e mo le maua e faasaoina o le tatou taimi o lau Afioga i le Sui Taitai, Leai, o le fesoasoani lava i le tuu atu Afioga le i avanoa i le le Sui Palemia. Taitai o le Itu Agai, leaga o lea ou te vaai atu lava o la e pulatoa mai ia te au ma ia ma pei ua siisii lona siufofoga. E faamalie atu, leai, faatoa 5 nei ou vaiaso i le Matagaluega. A ua uma ona oo i ai lau suesuega lau Afioga. Ae o lo o manino lava i luga o le lipoti o le 2006 a le SMEC i le toe faataina o le auala lea e alu i le West Coast Road, le mafuaaga o mea uma lava nei e tutupu nei. Ia o se tali puupuu lena, ioe, ina ne i… Ia, o lo o pisi le soifua maloloina ioe, i lenei vaitaimi, ia o lo o tele foi le mai fatu i lenei vaitau te i ua. Faafetai i lau Afioga. Ia, lea ua fofoga maua lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai. Ioe. Ia, o lea lava e faasolo i ai faasologa a le Afioga i le Sui Saunoaga a le Palemia. Minisita o Tupe. Faauma maia le saunoaga. Ia, lea ua faaiu atu, faafetai. Ese le manaia o le folasaga na aumai le lauga o le faamaninoina o le Tala o le Tupe. Sii i luga tatou tupe maua, tupe faamomoli, tupe faamomoli mo remittances. Sii i luga tupe o le foreign reserves, kava ai a tatou oloa e auina mai totonu o le atunuu 15 masina. Ese le manaia. Siitia i luga ia tupe maua turisi, tagata tafafao maimoa mai Samoa. Ua pau i lalo le paleni o tatou aitalafu. Ia lea ua uma ona saunoa se tasi o sui usufono i mea na tau aitalafu. A o le fesili la, o le a le mea ua le pau ai le tau o le soifuaga? O le a le mafuaaga ua le pau ai le tau o le soifuaga? Pe afai o lea ua siitia uma nei mea lelei. Se i aumai se faamaninoga i le taimi e saunoa ai lau Afioga, aua e taua, leaga o la e faafofoga le atunuu. Ua ese le manaia o le fai mai o le lelei o le tamaoaiga, a o lea lava e taugata e le o pau le tau o oloa, tau o taumafa. O isi taumafa, oloa faufale, o la e siisii i luga, e le o o i lalo. Ia, aumai sina au fagogo manaia na se i matou faalogologo ai pe a e saunoa. O lea ua faailoa mai e le Lipoti a le Komiti o Tupe, $15 miliona le dividend a le PFL lea ua avatu i le Malo, 12 miliona tupe mama ua maua e le PFL avatu i le Malo. Tasi lea mafuaaga lea e taugata ai le tau o le soifuaga. Tasi lea mafuaaga, tele mafuaaga, ae tasi lea mafuaaga, taugata o le freight. E le mafai ona faaaoga nisi o vaega o nei 12 miliona se i tau aumai i lalo le tau o le aumaiga o pusaoloa i luga o le vaa o le PFL, se i tau faapau ai le tau o oloa ma le tau o taumafa. Se i silasila ane i lena tulaga. Faamaea mai le O lea e saunoaga a le sui talanoa usufono, ua maea lou i taimi. auala ia e faafaigofie ai. Ia o lea ua maea lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ua saunoa foi se tasi o sui usufono i le tulaga foi lea o le fautuaga malosi lea ua aumai e le Malo o Ausetalia, faaeteete lava, faaeteete lava i mea ia o mea ia o special economic zone, mo mea o high risk investment lea e fai faaaoga ma mea o stock exchange, special economic zone, o mea uma faapena. Faaeteete lava, faaeteete lava. O lea ua vaai atu, o lea ua aumai le Tulafono lea o le Citizenship by Investment, lea ua aumai toe review, toe lauliliu, e maua ai sitiseni tagata mai fafo e omai e aumai tupe e faafaigaluega i mea ia, sitiseni Samoa. O le mea lea e mafuaaga lea e aumai ai le lapataiga lea ma le fautuaga a le Malo o Ausetalia, ona o ituaiga mea faapea e alafia mai ai ma faaauala mai tupe eleelea, tupe eleelea, o tupe e maua i mosonigatulafono i atunuu mamao, tupe e maua i le faatauga o fualaau faasaina, tupe e maua i mea o le felauaiga o le faatauina o tagata i luga o le maketi. E tele ma tele mea o tupe faapea e faaauala mai i mea faapea, faaaoga ai ia ituaiga setups faapea ma establishments faapea. Lea la e mafua ai, la e sau le, ua faitau atu i le pepa lena ananafi na e sau ai le a foi le fautuaga lena a le Malo o Ausetalia i le ia Samoa. Se i silasila lelei i le tulaga lena. Aua a aafia loa tatou i mea na, ona blacklist loa lea o tatou i luga o le blacklist, ona le toe amanaia loa lea o tatou, le toe maua se fesoasoani i atunuu tetele mo tatou. Faigata loa laia o nisi talosaga o nisi mau fesoasoani e atinae ai lo tatou atunuu. Ia, o tulaga ia, ua faaiuiu atu se tala lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae faapena ia se manatu ma se lagona. O lea tou te naunau e aveifo lava i lalo ma totogi a tatou aitalafu, totogi uma lava. Silasila i le isi itu, o le vaai mai o faletupe o le lalolagi ma atunuu tetele, a pau maualalo le totogiina o aitalafu ma leai ni tatou aitalafu, o lona uiga ua le toe agavaa tatou i mea o high concession loans. Silasila ane i le Tala o le Tupe i mea o aitalafu na e togitogi, 1% le tului, 0.5% le tului. A tatou see ese loa ma le mea lena, ona ua matua lelei ua leai ni aitalafu, ia ona feagai loa tatou ma le 5%, 10% le tului, tai fia selau miliona loan, aua e le natia le tulaga lea. O lea o le a tatou aulia atu Novema, ia ona tatou ulufale atu loa lea i vaitau foi ia o afā. Tatou te le iloa la pe aafia tatou i se afā, tasi pe lua. E alu alu, iu ina manaomia se loan. Silasila i le itu lena, silasila i le itu lena. Ne i te i ua vivii tele le faapea ua totogi ua lelei le totogiina o loan ma tulaga faapena, ia ae tupu mai afa ma mea o faalavelave faalenatura, ia ae leai se mea e tua i ai. Tatou toe iu lava lea e fai loans. O le mea lea, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia faaiuiu atu ai lea o se faamatalaga i tulaga faapena. Lea ua saunoa se tasi o sui usufono i le mea lea o le visa free 3 masina. O le talosaga i le tatou Malo, lagolago le faamoemoe lena, la e tumalosi ai se tasi o tamalii o le atunuu, le afioga ia Afa Anae, Afa Anae i Niu Sila, taumafai e tulei le tatou faamoemoe lea. E taua tele, e taua mo tatou, taua mo tatou, e faafaigofie ai le feoaiga. O la e tele atunuu o le lalolagi o la e ave i ai i Niu Sila le faiga lea, la e tatala i ai e Niu Sila le faiga lea. E 60 atunuu, ae le o aofia ai tatou. Ia a o tatou o le paaga ua leva a Niu Sila. E tatau la ona silasila i ai i le tulaga lea, ia lagolago e le tatou Malo, lagolago e le tatou Malo le faamoemoe lea. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e momoli atu le faafetai. O lau faafetai faaiu lenei aso, ia e tatau lava ona oo sau faafetai i le au lagolago uma sa lagolagoina le matou faamoemoe i le palota. Aiga, malo faafetai. Faafetai i ou aiga, ia faafetai i uo, paaga ma e masani sa latou lagolago mai. Ia a o le faafetai faapitoa ia mo si ou toalua ma si au fanau, leaga o lea ua leai lava se sui e le taua ia latou faletua ma fanau. O lona uiga a ou le taua atu si ou toalua ma si au fanau, o lona uiga ma te misa i le po lenei pe a ou alu atu i le fale. Ia mum, ia I love you. I love you. Ia, ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia faamanuia le Atua i lenei afiafi ma le tatou fono. Faamanuia le Atua i lau Afioga, faamalo faafetai, faafetai le lavapapale, e le faigofie lou tiute ma lau galuega o feagai ai. Ia faamanuia le Atua i le tapuaiga a Samoa i lenei afiafi, ia matou malolo atu, faafetai. Ia, faamalo saunoa i se tasi foi o sui sinia o le Maota. Ia, lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai. Ia, o lo o outou tagai mai lava o lo o tuuavanoa atu lava le nofoa se i saausi saunoaga. Ia, faamalo tapena, faamalo foi le fola i lenei vaega o le afiafi. Ia, ua faamauina uma lou finagalo e le Kapeneta e tusa foi o mea na oo i ai le saunoaga. Ia, o le a maua le atoaga pe a oo i le taimi e tali ai le Malo, ae faamalo tapena. Ia, o lo o tatala atu pea le avanoa o le tatou Maota mo se isi e fia saunoa i lenei taimi. Tala Faatatau o le Tupe 2025/2026, o lo o avanoa le Maota mo se isi sui. E matau atu le Nofoa pe a ma le toe 2 sui o le Komiti o lo o totoe, ia ma le latou Taitaifono. Ia o lo o maua pea le avanoa i nisi sui e le i saunoa. O ia lea la ua maua atu, malie afenoa lau Afioga i le sui mamalu o le sui o le Komiti, se i tuu atu lava le avanoa i le tama matua o le Maota. Ia, o lea ua matau atu o lea ua tutulai mai le tama matua o le Maota, se tasi foi o toulutaia o le Maota, Faasaleleaga 4. Ia, tulai maia e saunoa e tusa o le Tala Faatatau o le Tupe. Manuia le saunoaga ia te oe le tama matua. Faamalo faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo se avanoa foi ua tuuina mai i lenei toeaina. Sa ou manatu lava ou te le lauga, aua fai mai le matou itumalo, aua e te lauga ma lou sela. Pau lava le mea nofonofo oe ia ae. Ia na ou sauni ou te uso vaelua atu e lagolago le Tala o le Tupe. Ioe. Ia ae leaga la ua ou alofa atu foi i le Fofoga Fetalai i le tau augani mai pe i ai nisi e tutu i luga. Sa ou fia faalogologo lava se i saunoa mai le Taitai o le Itu Agai. Faapea, sau loa le lauga a le Taitai o le Itu Agai ou nofonofo loa ma ou... A ua fiu e talitali ua leai. Aua na o le Taitai o le Itu Agai, oi o le Sui Taitai lea na sau nei, se o le umi vale ia o lana lauga. Ua ou faauma faafa ea ma toe sau lava ma toe sau lava. Ae na ou manao lava e faauma e le Afioga i le Masalo ma ua ma Tuilaepa vaeane lau Afioga i le Taitai, tagata matutua ia lea e i totonu o le Maota. Ona ou faapea lea, e uma loa la le lauga a Tuilaepa, Taitai o le Itu Agai, ia ou tu atu loa e lagolago lana lauga ma ma faatalofa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se o au e masani lava ona fai lau upu lenei ou te le iloa fai se lauga. Ia ae taumafai atu ia. E lagona le agaga o le faafetai. Masalo na pau lea o le mea na ou taumafai e fai atu, faafetai. Faafetai i lou tulai mai e taitai le tatou, lau Afioga ma le Sui Taitai, Sui Fofoga Fetalai, i le lua tulai mai e taitai le tatou Maota nei. Faalogologo atu lava, tau tau manaia lava lau agiagi mai foi lele se i tau sui ai le tone o le mea. E tau tau taofiofi ai le sau a tama ia aua e fia fai atu ae la sau ua. Ia faafetai, faafetai atu i lau Afioga ma e le selu atu leaga o oe o le feagaiga a Pule ma Tumua. Feagaiga a le tatou atunuu. Ia, faafetai i le Afioga i le tatou Palemia, E lagona foi le agaga faafetai i le momoli atu le siga gasegase i atunuu mamao. E ese lou fiafia i lau faalogo atu, leai ma se isi o le itu le la e le o faatatalo ailoga e moi latou tala la e fai. Talosia o moi. Ia a o au ia, o le matua moi lava o au ia. Ou te matua tatalo ia toe faafoisia le lona soifua laulelei toe foi mai. E i ai lava lou talitonuga, masalo o le tatou Taitai lea ua aumai e le Atua i lenei taimi. Ia tatou opogi, tatou tatalo ia faapea ona tulai mai e taumafai si o tatou atunuu. Ioe, tatou maua le agaga o le galulue faatasi ma le agaga o le fealofani. Ia, se ua tau galo foi isi tala. Ia faafetai atu i se ua tau Faafetai i lau Afioga i le Faafetai i lau Afioga i le Ia, Ofisa o le Fono ma lau Susuga i le Failautusi o le Fono ma le Ofisa o le Fono i lau galuega taumafai e tautuaina le tatou Maota nei. Ia manatua foi ia faatalofa ma faafetaia atu foi i le tatou faatasi ai ma sui usufono mamalu o Matagaluega a le Malo ia faapea foi ia sui usufono mamalu uma o tatou, latou uma o lo o galulue mo le taitaiga o le galuega o le faatinoina o galuega a le tatou Malo, fesoasoani i le malosi i galuega a le tatou faatinoina o galuega. Ia maua lo outou tino ma lo outou malosi aua le tautuaina o si o tatou atunuu, tatou Malo. Faafetai tele i lo outou galulue. Ia, e faatalofa atu foi i lau Afioga i le lenei itula e faatalofa atu ai i lau Afioga ma faafeiloai atu i lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo. Ia faapea foi le Fono a Sui Tofia, le mamalu o le Fono a Sui Tofia ma latou Masiofo, ia ma le mamalu o si o tatou atunuu lautele. Le tatou atunuu i paia i aiga. Ou te faamalulu atu lava se ua tau fai ma galogalo ia te au se Ioe, le paia o Tumua ma Pule ma Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, paia lasilasi o si o tatou atunuu, ia, aemaise lava le mamalu o le tatou sui usufono mamalu o le tatou Palemene, afio le Fofoga Fetalai, o le Taitai o le Itu Agai, Sui Taitai, ia faapea lena itu o le tatou malu. Ia o nai sui foi o Tutoatasi ua tatou faatasi, faafetai tele i le tou taumafaiga. A uma ona pasi le Tala o le Tupe, ona omai lea tatou faatasi, tatou faatasi nei, ma tatou galulue faatasi. A outou musumusia ona ou alu atu lea e taitai le tatou vaega. E a latou? Ia, faafetai tele lava, ia maua lo outou galulue e tautua si o tatou atunuu. O lea ua tofia mai tatou i lenei Paeaiga, Paeaiga lona XVIII lenei. Ia faafetai atu ia outou uma ua faatasi mai ma outou tusiaao outou itumalo tou te... Ia, o au foi ia, faafetai foi i si ou itumalo. Ia lava na ou fai atu i si ou toeaina, ua ou matua lava, fai mai se alu pea e tafao ai i o. Ma e, ia, malo lau Afioga Faumuina. Faafetai tele lava. Faafetai i si ou itumalo e tiga lava ona ou matua ae fai mai au te sau pea e fai au ma sui. Aua o le mea moni lava, masalo o au le tagata matua o le Palemene lenei, i le taimi lenei. O le mea lea, afai foi ua tau galogalo ni, ia aua tou te feitai mai i le toeaina. Pau lava o le mea ua oo i ai le toeaina, ae a toe oo atu i le isi palota lea, toe alu foi. Ioe. E alu tausaga lea ua ou 87. Ia fai le isi palota lea ua ou 90. Ia toe alu ai foi lea. Ioe, ia, faafetai tele lava i le alofa o le Atua i le tatou atunuu. Ou te talitonu lava, e le o tuulafoaiina tatou e le Atua. Ioe, sa tatou o i le palota, sa tatou taumafai uma lava po o ai a. O le mea tonu lava lena na ou taumafai ai. Taumafai foi lele se i malo le FAST. Ioe, le itu lenei e puipuia, oi leai, e le o le puipuia o aia tatau. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe, o au loa, o au le isi, o au le isi nofoa. Ua manino lava ou sau. Ioe, o le mea lava lena ou te iloa au sau. Ia, na ou fai lava le susuga i le Laauli i le Malietoa, ina ua uma le palota, saunoa mai, ma talanoa na o maua, fai mai, e a, e te sauni e te fia Minisita? Ou fai atu, oi leai, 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 ou te le fia Minisita, leaga o au ou te le lava nofo i inei i fono a le Kapeneta. Ioe, ona ou fai atu lea, Laauli, se na ala ona ou taumafai ia maua le tatou nofoa. Aua a ou leai, ia ua misi le nofoa lenei o Faasaleleaga Nu.4. Ua siosita lava lenei, ae ou toe alu foi toe malo foi. Ioe, o le mea moni lava lena. O le mea la lena na ala ai ona pei lava e le o fiafia mai lau tama le la na ulu i au tala ia, aua ma te tutumalo faatasi ma lau, sole ma te idol ma lau tama le la. Ia ae sa taumafai lava le tagata ia. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai i le alofa o le Atua o lea ua tulai mai le tatou ma talanoa nei ma le afioga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi i le tamai break lava lea faatoa matou feiloai ae lea ma ma talanoa. Ia ua ataata lava si toeaina ma ma talanoa. Fai mai, se o oe la le isi tagata matua lea. Ou fai atu, ioe, e te muamua mai le tausaga e tasi, 81, ae 1981 na a ou sau i le 1982. Ioe, i inei i le Palemene. Ia ma talanoa lea ma talie. Talofa e si toeaina. Aua o le mea moni lava, se o le leaga o totogi i lena vaitaimi o faipule, uiti uiti nai tamai totogi. Ou fai atu lava lea i le ma talanoa nei, Te iloa, pau lava le mea lena ua fiafia i lau Afioga, na e tulai mai loa, alu alu i luma, ioe. Ia ona fiafia lava lea o si toeaina ma ma talatalanoa, maua pea lou soifua laulelei Tuilaepa lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Aua e te popole, ta te toe omai foi. Aua ta te faavaivai, aua o la e ua fai mai isi tagata, a matutua loa nofo le aoga ona toe omai. Sole e le aoga foi le matua i le isi taimi. Ioe. O le mea lea, o la outou Itu Agai, le mamalu o le... Aua ne i aveesea Tuilaepa. Toe taitai pea Tuilaepa. Ae aua, aveese ia le Fofoga Fetalai, aua toe Sui Taitai. Leaga e lauga umi. Ia, le paia e o tatou, si o nai tala foi e fai ma talie ai lagona le agaga faafetai foi i lenei ituaso. Faafofoga mai se isi o matou itumalo, malo lava le tou onosai mai i toeaiina nei. Ou alu atu i le NPF, se e le talaga se upu. E i ai le tupe la e maua ai i le NPF. Ioe. Sole ou te iloa koe, tele se au mea la e i ai. Ou fai atu lea i le, fai mai, e le talaga lau tupe lea e i ai e totogo. Ou fai atu, e fia? Ua 46 le isi au, 46 afe a le, ae le i talaga la lau tupe. Ia ma le isi 20 fia ea, 20 fia ea le isi. Ou fai atu, uei, faapea au e leai se mea. Ia le mea lea, se ua fai atu au tala ae oo atu i le aso lea ua tumu atu tagata o lou itumalo faapea, se leai faamolemole o au tala pepelo. Ia, faafetai tele lava se mo lenei avanoa ua maua. Le paia o le tatou, te i ua galo ia te au nisi. Oi, o le Tala o le Tupe a! Se ou te matua lagolagoina le Tala o le Tupe. E ese lou fiafia i lau faalogologo i lauga faataupou a sui usufono mamalu o le tatou Maota. Sole, e ese le manaia o lauga a tama, sole. Se pe pe tala pepelo ea lauga a tama sole i isi taimi. Oka se manaia i lau faalogologo. A o le mea la e sili ai lou fiafia, e lagolago uma le toatele sole i le Tala o le Tupe. Ia faafetai atu ia Sui Palemia. Taumafai atu lava le Sui Palemia e le ano mai i ai Fonotoe, e fai atu lava ae sau lava i le atoa le tamaloa. Ia ma Mulipola Anarosa, onosai. A o le taimi e te lua alu ai, ia alu foi oulua latou ae nofonofo mai lava i o Fonotoe ma faalogologo mai. Aua e faapena lava le tatou soifuaga. Fai mai lava le isi o ia e sao, ae fai mai le isi, leai o oe e sese. Ioe. Ou faalogologo mai anapo i le saunoaga a le Afioga i... Aua ua ou vave alu anapo ua faanoi ia ese lea tama, ese le fautua leaga ia tama lea so tama lea fai mai alu oe, alu oe i le ua e matua, alu oe malolo. Faalogo mai le anapo i le saunoaga ai fai se o le le Afioga ia Tupufia. Se ua fiafia i lana saunoaga anapo. E matou tupulaga lelei lava ma le tuaa o Tupufia. Ioe, ua leva ona ma mafuta ma le afioga ia Tupufia a o faifeau foi. Ia, a o lea la ua tulai mai nei, ia faamalo faafetai. Na ou alu lea anapo ou faalogologo mai i lau saunoaga, ua ou fiafia i lau saunoaga. Ia, ae Talosia ia ia tumau pea le soifua ma tatou maua pea le nofo lelei ma le nofo fealofani. Lea o le a faaumiumi lava lau lauga lenei se i tatou manava loa tatou uma ai loa i le po lenei. Alii, na e fai mai foi ou te alu au ou te malolo. Faauma. Ia, faafetai tele lava i le tatou aiga, tatou, ou te aua ne i toe taua tatou i ni Vaega Faaupufai, tau tatou o le aiga. O tatou vaega faatasi uma, tatou vaega faatasi uma ia. A, tatou vaega faatasi loa. Se tele lava ia. O tama le upu ia, ua le vaai foi i se tele o nai outou foi sa tele lava outou sa tatou feiloai, ua galogalo ia te au outou suafa. O le isi lena mea ia te au, ua galogalo outou suafa. Ae ou te se talofa e se Leatinuu, I love you. Malo. Ua laki le leo o sau palota. Ua te oki foi. Ia e ui i lea, ia faafetai ua toe. Se o lau tama lava ia ou talaatu se na ma sosoo lava i le po fai le matou, ae te i ua fai fai le matou fono fai mai lea o le a ou alu ia Fiame. A matou fono i le po lena, ae ma te sosoo ma lau tama. Sole, se toeitiiti lava ou tuuina. Ia, ona tu lava lea o lau tama alu, fai mai tou malilie. Ia, a o matou ma si toeaina o Laauli, talofa e si toeaina ua o atu lava ae tiai ai lava matou. Toe 20 lava matou. Ia ae ui i lea, faafetai o lea ua tatou faagalo ia ia taimi, tatou fulitua i mea ua tuanai. Faamolemole, ia outou alo faamagalo mai le toeaina. E galo ia te au outou suafa, ae ou te manatua lelei outou. O foi Teneti, se Loau, oi oi oi, se lau tama le la, o Loau. Ioe, se faamolemole ua galogalo ia te au outou suafa, ae o tatou uma lava. O ia o lau tama la lea, o ai foi, Rimon, Rimon. Aso la mai tu ma faatasi ma lau tama. Sa matou tu faatasi foi ma Rimon. Ia ua te i foi ua I love you. Faafetai. E momoli le tatou laulau o lago e tupe o lagolago se aua lago uma tupe Fa a ua foi le foi le fai aku siu ke le sila ya ufana ku siu ka si alofa ko le alofa ngai ku ko kasi o ka ku faakasi si umu fa o sole talofa a fesi ko inga foi lele ko inga fagaloa le na alu alu koe ua ua alu se o lou alofa ia lena toeaina sole. O lau tama o Mau. Na ou fai analeila i le taeao ma fai mai o ia e a tou mua analeila i le lauga, fai atu lauga muamua. Ae aua ne i galo ia oe, o au lea o le a toe taitai outou, ou tutoatasi. Ae ata si tama o Mau. Ia, paia o tatou, o ai na fai mai ia te au e faaumiumi lava lau lauga. E i ai ou manatua e tagata fai mai e faaumiumi lava lau lauga ia. E pei ia, fai mai, ia, aua ia, ua lava ia lea lauga. O lau tama le la o Gamulauusu ua faapapau uma si ou tama lea Speaker. Ia, faafetai o lo o maua lena taimi. Ia, le tatou paia e, tatou. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Faafetai. O lou pulou lea. E manatua foi le tatou nofoaiga talu ai. O faapisali. A ua Sui Fofoga Fetalai, faapisali. Se o oe foi ma tasi o oe foi ma au e te Fofoga Fetalai. Ia ia. Faafetai o lea ua e tulai mai, ia faapea foi le Sui Fofoga Fetalai, paia o le tatou aiga, lau Afioga i le Minisita. Pau lava le isi mea ua ou faanoanoa ai, na ou fai lava i le Afioga ia Laauli, au ou te le fia Minisita. A ua ou faanoanoa lava, ua te i ua tofi mai au ou te Sui Minisita. A le laitiiti ia o lau Sui Minisita, o lau Minisita. Se pei e le fetaui lea mea. Ou te matua uo lelei ma le tama le tuaa le toeaina o Tuuu. Se sa ma uo lelei. A lea ua sau lona atalii, pei ua sifi lava. Na ou fai i ai, sole, e pei e le malie lea mea. O lou sau e Minisita ae e te laitiiti ai lava. Ia pau lea o le mea e ui lava la i lea, e tau feitai si au fanau i le leai o si ou tofi. Fai mai, sole, e faapefea la ona leai sou tofi ia ua vaai atu ua malilie. Ia o au ua fai i ai i si toeaina o Laauli ou te le fia. O la e faafofoga mai Laauli i le taimi lenei, e sao lava lau tala. O la e faafofoga mai Laauli aua e le mafai lava ona le faafofoga mai. Ia, na tuu lava lea, ae te i ua laulau mai le Kapeneta i le aso foi lea. Sole, la e sau ou te Sui Fofoga Fetalai. Se le laitiiti o lau tama lea, a o lea ua sau ua sifi au. Ia, o tatou aiga, si au fanau, onosai, o au lava na ou le, a o au na tupu tau au le Minisita fai mai si toeaina o Laauli i te i ua ita le tagata lea ua Minisita ai nei. Ae na ou fai atu ia Laauli, leai leai ou te le fia Minisita. Ia o le mea lea, le paia e o tatou itumalo, na faalogo atu ananafi i le saunoaga a foi a lea ua tulai atu lau tama fai mai lana saunoaga ananafi. Le isi toeaina lea o Tea talofa e, ia ai lava ua e le ua e fia nofo ai lava oe i tua i ina. Lau tama la lea. Ia o la la e faapea tagata, e le taulia ai lava sia toeaina faapea. Ia, paia e o si au fanau, si au fanau, se ese lou alofa i si au fanau. E tiga ona ou mativa, ae fai mai lava, alu, alu e. Ia, taumafai mai lava lea. Ae fai mai, se pei lava ua le malie lea mea se o lou le Minisita. Ou fai atu, ia tou malilie. O au lava na ou fai atu i le afioga i le Palemia, aua e te, ou te le fia Minisita, ou te le lava lou nofonofo i Apia. Ia o au foi e leai se fale i Apia ou te nofo ai. Ia o le uiga o ou nofo ai i Apia e leai so matou fale. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Faafetai, faafetai faafetai lava mo saunoa. le avanoa. Ia ia faamanuia le Atua i le tatou paia ma le mamalu o le tatou sui usufono mamalu o lenei Palemene. Faamalulu foi o le a se tala foi a le toeaina, aua o le toeaina e soona alu atu lava tala e le tau. Sole, si toeaina lea o Aeau ua ao tino. Se o lau uo a le toeaina. Ioe, lau uo lava ia Aeau. Ioe, a taimi na matou ia ma si toeaina o Fuimaono Mimio, tama o lea. Sa matou i ai uma lava i totonu o le Palemene. Ia, ia manuia tele le tatou aiga. Faafetai. Ia, E ola se mea. Ua faafetai tele atu lava le Nofoa ia te oe le tama. Tulou lava ua ou tautama atu lau Afioga i le Minisita Lagolago o Eleele ma Fuagafanua, faamalo faafetai. Ia saga tului e le Tapaau Sili i le lagi lou soifua maloloina i le tauaveina pea o le tofi o le itumalo ma le faatuatuaga o Faasaleleaga 4 i lau Afioga. Ia alofagia e le Atua tului le soifua manuia i la le tino, ia silisili i la le agaga. Ia, o lo o avanoa pea le Maota e matau atu sa tutulai mai le sui usufono mo Aleipata Itupa i Lalo. Ia, tulai maia o lou avanoa lenei e saunoa ai. Ia, faafetai mo lo matou avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E muamua ona ou faatulou atu i Vaitagutu ma Lepea e afio ai Faumuina o le Tupufia. E tapuafea i Tiafau o le malae na tata ai Maliolagi, ae laga i matau vaatiu na alaei ai le tofa faatupu ma le faautaga faafaleupolu. O outou tuaa ma o matou matua, ia faavae i le Atua Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua ou tu nei i Fogaolo ma tepa i vasa e nimonimo le vaai i tafatafailagi, aua o lenei ua tatou fesilafai i le avafa tafata masani o le Fono Aoao Faitulafono. Ua mata ai e fia vaai le agalelei o le Atua e pei ona taia ai le tafaitoa i le alofa laveai o le Atua, ia viia ai lona suafa mamalu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e muamua ona faatulou i le pau o le malu i le Maota o le usugafono a Samoa. Ia, e matau atu e le o afio mai le Afioga i le Palemia o lo o faapena ona faataotolia i le falaefu ma le apulu o tofaga. O le tatalo a lenei itumalo, ina ia alofagia e le Atua ia vave ona toe faafoisia lona malosi. Ia, faatulou atu i le lualua sa seelua, afioga i Sui Palemia, le mamalu o le tatou Kapeneta, ae a le afifio o Minisita Lagolago. Ia, le afio o lau Afioga i le Taitai ma le Sui Taitai. Ia, e le o lava mai ia le Afioga i le Sao Faapito, ia ae a le paia ma le mamalu o le tatou Palemene. Ia, faatulou atu i le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, ia faapena foi ona faatulou i le Sui o le Fono a Sui Tofia lo outou sa seetolu. Faatulou foi i le Afioga i le Faamasino Sili, le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ae a le mamalu o alii ma tamaitai o le Faamasinoga. Ia, tatou faigamalo i Sasae, o le paia o le Tafatolu o le faigamalo a Tutuila ma Manua, aua paia o le Faleagafulu ma sa o le Malaetele. Ma sa o le Malaetele. Ia, lau tofa i le Tootoo ma lou Soatau, malo le tautua ma le faamaoni. Faafetai, faafetai i lau aufaigaluega i le tautuaina o le tatou Fono. Ia, faatalofa atu i le Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega faapea ia Faalapotopotoga Tumaoti a si o tatou Malo, o outou e vae ma lima i ai le mamalu o le Kapeneta lea, i le afio atu o le Afioga i le Palemia ma le mamalu o le Kapeneta, ae a le mamalu o lenei Palemene. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua faatutugata se leo o lenei itumalo, aua ua asoa o papae le ulufanua ma lalaga malae o le vavau, o lo o tatanu ai measina a le atunuu i tuleiga ma fetalaiga a sui usufono mamalu o le Palemene. Ona ou manatu ai lea, se i ou oo muamua i lou itumalo, Aleipata i le Fale i Lalo, afio le Afioga i le Tuiatua Faanofonofo, alaala i Malae ma le Lautina Laulelei ia te oe Saleaaumua. Afio le Alii o le Itu ma le Tane o le Itu, Pule na tatai i Lalovi ma le Laulala, ma upu ia te oe Saleaaumua. Ia o paia na o si ou itumalo. Ou te manatu i le ia o le o au nei o le Komiti o le Tala o le Tupe, ia e leai se tala e faia i le Tala o le Tupe lea. Ua maea ona suesue lelei ma faamanino e lenei Komiti e le Afioga i le Taitaifono ma sui mamalu uma o le Komiti. Ae se i fai pea sina au tala i si o matou itumalo i nai uso na matou tauva ma tuafafine ma si tuafafine. Ia, faiga lea o le taaloga, e le mua uma ni vaa, ae faafetai lo outou tatalo, faafetai lo outou tapuaiga. Ia, te i leaga o lea e matau atu toeitiiti lava leai se isi e le faamalo i o latou taitoalua. Ia a ta le faia nei foi lea tala, o lona uiga o isi foi lea faavesivesi pe a oo atu i le fale, faapea o le le amanaia. Ia, faafetai i nai uso ma tuafafine, ia ae a nai o matou aiga uma i Samoa nei ma Niu Sila. Ia, o nai o matou fanau na lagolago malosi i lenei faamoemoe. Ia, pei lava o tala masani, e leai lava se mea e faigofie. A le sulu lelei i lalo ma le ulu, ia e le tau i manuia le faamoemoe. Ia, pei ona ou taua e leai se tala a lenei itumalo i le Tala o le Tupe, ae na ona nai faamatalaga e tusa o nai manaoga o lou itumalo. E le fou, masalo na ou lauga muamua foi, lau uluai lauga i totonu o le Palemene i le 3 tausaga talu ai, o lea ua savali i le 4. Ia, e oo mai lava i le taimi nei, e leai ma se mea o faatinoina e lou itumalo. Ia, o na o fuafuaga, o le se i amata mai le... O si ou itumalo, e silafia le tele o afioaga, ia e tu lata i le sami. Na aafia i le tsunami, na aumai seleni e fai e faatino ai auala uma nei i totonu o le... Ae leai se mea e tasi na faia i le tele o vaega o si itumalo lenei, nai tamai auala lava. O lea afai o afio mai le afioga i le pule o le tamaitai pule o le LTA, ia na afio faalua atu lau afioga e te asiasi i auala o lo o nonofo ai lenei nuu i uta, i auala galue, e faafesagai aiga e tau i uta. E leai ma se mea e tasi na faatinoina. Na ou fesiligia la le tou afioga, o le tali na aumai, o lea ua i ai le igoa o Lotopue ma Saleaaumua i totonu o le tou lisi. Ia o le tala lava ia lau Afioga i le Minisita, se i alofa, a ua lava se galuega se tasi ua lava lea mo lenei itumalo se i faitau ai i lenei tausaga. E ioe foi ma talitonu, e le toe i ai se vaegatupe e toe fetuu, e toe ua gata le tatou limiti i le tatou Tala o le Tupe, a o lau tatalo ma le agaga e tumu i le faaaloalo, se i fetuunai nai seleni na ua i ai atonu e maua ai se auala o lenei itumalo. Ma le agaga e tumu i le faaaloalo. Ia, lau Afioga i le Minisita o Aoga, lau Afioga i le Fomai, ia, se i tagai ane lau Afioga o lo o faagasolo le faleaoga o le primary school a lenei itumalo. A maua foi sina fesoasoani, ia, talia ma le faafetai. E alofagia e fesoasoani mai i le aoga primary school a lenei nuu o Saleaaumua. Tatou oo mai i tatou lau Afioga i le Minisita o Turisi, ia tumau lava lou aulelei, ae ia tumau foi la lou fai mea lelei, se i tautuana nai mataaga i si o matou itumalo i le Vai o le Tama, o Namua, e faapea foi i le auala e agai i Tiavea i lalo i le matafaga. Ae ua tatalo e tele atu turisi e maua mai i ina, maua foi se fesoasoani i le atinae o si o tatou atunuu. Ia ona ou oo mai lea i le Afioga i le Minisita o Taaloga. Ia, e le tau selu atu i le foe tutasi o le Faasaleleaga i lau Afioga i le Tiakono Toeaina, ia alofa mai foi i le tatalo atu a lenei itumalo, o lo o faapena ona faagasolo le malae taalo. Ia na tuu mai ai le tauau i le tausaga ua mavae, ia o lo o faatino lava. A maua se avanoa e tietie atu ai nisi o lau aufaigaluega se i taga'i, o lo o faapena lava ona faaauau mai e oo mai i le taimi nei. Manaomia lava sina fesoasoani ma le agaga faaaloalo. O le isi vaega ua pau atu ia au lau Afioga i le Minisita, lau Afioga i le Fomai, Minisita o Falemai, na fesiligia lau Matagaluega i le taimi na oo atu ai i le faatalatalanoaga, sa taua na fesiligia le mafuaaga ua poloka ai le falemai a Aleipata. Ua fai si leva ona poloka, peitai ane, o le tali lea na aumai, e leai se fanua e fai ai. O lau tatalo ma le agaga e tumu i le faaaloalo, o lo o i ai fanua lava ma totoe fanua i aumai i lalo i Aleipata i le fale i lalo, e ogatotonu foi i ai Aleipata e fai ai le falemai o lo o lava ma totoe fanua. Na ona tatalo atu i lau Afioga, ia a maua se avanoa e tagatagai ai, ia ua manaia tele. O lo o i ai le nursery a le Ofisa o Faatoaga, lau Afioga i le Minisita o Faatoaga, ia masalo o lena ua e silafia, pei lava ona e asiasi atu ai foi i le mea na tau ai le nursery. Ia e alofa se i tau faataunuu lea fuafuaga. A faataunuu le nursery lea, aua e tele le fanua, o lona uiga e mafai foi ona avatu i ai le falemai. E 7 eka, e na o le 2 eka e fai ai le nursery, a o lea e totoe le 5 eka e ofi uma ai falemai ma le fuimu. O a nisi vaega o lo o o Lalomanu o lo o tele lava, e tulou lava le afioaga ma le Itupa i Luga. Ou O te lo o aafia vaelupeina lava le i saunoaga a le sui usufono mamalu o lo o saunoa, e talu ai ua tatou taunuu mai i le taimi o le tatou malologa, ua ou vaelupeina ai le saunoaga a le sui usufono o lo o saunoa. O le a mafai ona faaauau pe a taliu mai le malologa. Ae ua saunia le taumafataga o le afiafi i luma atu o le nofoaga nei o lo o outou afifio ai. Ou te faasilasila atu ua faataatiaese nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo lana malologa masani. Tatou toe faaauau i le itula e 7:00 i le afiafi nei.